Hai, indakemna chaksoma sakantikon ia gital video-na, indakemna da·ode ro·ong kal·amenga, mangsang mahariming, A·gitok mahariming mo. Indakemna gitalgipa mande bagi channel-ko subscribe ka·na, like ka·na, share ka·na, support ka·na gualnabemo ripengrang. Da·o ready ong·engaha, gantokengjok. Ka·dongming ka·dongja maikode, amgen amja maikode ma·sijamo, darangan games-kode. Aganjok. Assalamualaikum, Nara. Ha? Ama ka·dongja? Tariengaha, ready ong·engaha. Games-ni mona aganna man·jamo. Ian goalkeeper. Tariengaha iaba. Manager anga. Anga ini sai sai. Ui, chala. Da·o a·bachengna gita am·engaha. Ayo. Rengmagri field-o ong·amo. Rengmagri field-o kal·na am·enga. Ichiko first 11-ko. Sakantiko uiataniko on·enga. Da·alsan kekjaba, kal·a changantian da·ode kekaigen. Unigimin an·tangni particular-ko ra·eming, re·bapachina uiataniko on·enga. Final-ona kingking da·ode kekani ong·aigen. Da·o lottery ra·na sikgipa donga ong·ode, da·o lottery palgnok, unigimin ra·pachina uiataniko on·enga. Do·ora dal·a. Darangan nikataienga, ia geometry box-ni mikkango kae donenga. Unigimin do·o dal·anigimin, da·alde kusi ong·e, lottery ra·pachina mol·molaniko on·enga. Haida, nang·ni lucky-sa ong·gen. Chi·gitchakni mangsa team-ni player list-rangko porai. Haljing A Sangma, Captain Sunan A Sangma, player list-rang. Sultan A Sangma, jersey number 16. Tingul A Sangma, jersey number 10. Elek A Sangma, jersey number 12. Pinjing A Sangma, jersey number 15. Balto A Sangma, jersey number 11. Balsan A Sangma, jersey number 5. Gamsing A Sangma, jersey number 7. Namsing A Sangma, jersey number 2. Raksing A Sangma, jersey number 1. Substitute player-rang. Riksang A Sangma, jersey number 8. Rajibson A Sangma, jersey number 17. Rukman A Sangma, jersey number 9. Iarang da·al kal·anggen. Alanirango uan public-rang uijaenggen. Uan gitchako uanggipa Chi·gitchakni mangsang mahari ong·a. Uan gisim aro gipok gipok dakako gangipade Gimbila A·ding Adacha Sangma team-ni player-rang ong·a. Iarangko kan·dakkangenggipa number 1 Repchen L Marak, linesman Rikchi Ch Marak, Songnen L Marak. Iarangan da·al kal·aniko conducted ka·gen. Shot! Yes! Masuk! Uano Rajib Sangma ra·angenga bolko. Ta·rakprete ra·angachimkon. Da·suanigimin. Keeper nokai ra·na man·suskaha. Namgipa chance-ko man·e skanggipa bolko lead ka·chengaha uan Gimlading Abasa Sangma team-ni. Bol chap ka·bo da, mande. Mande makeup ka·bo de, cha, ama gitchakrang marki. Makeup ka·gita kal·enga. Dolo tare, dolo tare. Saksan man·gen na? Saksan tangon bodochi. Out ong·ana, Adasa team-ni out-throw-in ka·ani ong·a. Ga·suple ball kick ka·achim. Nangana bat.